Ekkada Mogor kiyang báñgi foriyóre uddánti 13 zon morotfuain edde maiyafuain Arkanor mazé mara giyé de héndilla hóboror mazé lekér. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó dear viewers ókkol? Añára beggúne dhorailám de ki, Koksbazar óite Teknafor bútore asé de manúic bicí hóti óit fare tuán ibár zoriya. Kintu Allar hókume tuán ibá bicícca tuán ibá bái giyói de Arkanor mazé. Ziyán ó yían Allar torfóttun bálailla goré. Añára beggúne tháijjilam de ki buli hoilé, Koksbazaror mazé bec hóti óibo, kiyólla ibá Bengol doijjattún uçíbo de héndilla fúinni de tolla, fosimor doriyattún uçíbo de tolla. Toi sáinsdar ókkole zodiyó ibáre Koksbazarottún baibo, Koksbazaror héntu cúru óibo, híkkattún batas híkkattú baibo, antas goilleyó, sáinsdar ókkole honóddin 100% hítara ki gorí nofaré, antas gorí nofaré, ítara 50-50 antas goré de. Toi jinis ibá Teknafor híkkattún baiyóre bicícca boiyar Arkan guñçar mazé hóti óiye, Arkan guñçar mazé bái giyói. Eçé bicícca manúic mara giyé de adde, maincór gór-duar luksan óiye de, maincór gór-duar báñgi giyói de. Aikká fuot Ratirongot e town inor mazé. Aikká fuor mazé de beggún báñgi suriyóre tosnos ói giyói. Aikká fuor university college uddánti báñgi giyói. Ar maincór gór-duar honikor gór thík nái, beggín báñgi suri giyói. Te manúic mara giyé de héçe, aijjó de cúndor gorí total beggún tuwai no fa, mora lac, ziyata beggún tuwai no fa. Midiya ókkole tuwaiyóre zettóran dóri faijje, aijjar latest ebbere news, 2 gónta agor news leikké de mozi. 81 zon lótiyóre e foijjonto maincór mora tuwai faiyé, hén hoór midiya ókkole leikké de éçe. Añár kiyale aró beci óibo, midiya ókkole cúndor goríyóre mora hóbor keéngorí tuwai dóribo, tar nizor forante basai no faredde éçe. Yá baade hítara 81 zon manúic mara giyé de yíanor list faiyé hén hoór. Aññí de uggúa video mazé uddánti 810 zon neçar mazé dekkí hañdedde. 810 zon neça aijjé de, mani mora tuwai faiyé de héndilla. Gura fuain, dhoóñr maiyafuain, morotfuain. 81 zonor bútore héçe 13 zon maiyafuain adde morotfuain ekkada, Ratirongor mazé ekkada, kiyangot góli tákkil to. Kiyang báñgi foriyóre, Mogor kiyang báñgi foriyóre to 13 zon mori giyói de héndilla hóbor malikke. Ar yá baade Aikká fuor mazé dekílam de góttiya mosjid uddánti asé. Aró héndilla manúic aijjó ziyata tuwai no fa de héndilla asé. Allah hoit fare hodún manúic aró maincór góror tole fori táikke, gasór tole fori táikke, dhebalor tole ói giyói. Añára beggúnottún bicí dua gorá foribó. Zará already Allar hókume zagói foijjé, zarár mout ói giyé, Allah tarare jonnot nosib gorouk. Ar zará injuri, duk faiyé, agat óiye, zará hotoba hospitalot, hotoba treatment no far, Allaye hítarare hára toratori, toratori susto gorí dibolla añára beggúnottú dua gorá foribó. Ar zeddúr fari eddúr bidecóttun nizor koumolla modot goríbolla tuáñrattún bicí kucíc gorá foribó. Hás gorí Aikká fuor maincólla, Arkanot asé de maincólla, Aikká fuor mazé, fura Arkanor mazé musolman bicí dukkót, hókumotor torfóttu tará kissú no faibó, failé endilla áte tulai haddán faibó de. Kintu military hókumotor torfóttu endilla Mog ókkolore modot goríbo de héndilla newsor mazé dahá zar, lekédde fúna zar. Musolmanor hotá lekédde honó mikká no dekí. Te yíanolla añára dec bidecor mazé zedún báiyain asó, beggúnottún gom gorí kiyal raká foribó. Arkanor bútoror maincóttu honnár mazé hattún ki lager hoódde jinis yíanor mazé zeddúr fari eddúr modot goríbolla beggúnottú kucíc gorá foribó. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.